dan nomor punggung 77, Rizky. Sekolah tuh, 2004. Iya.